أنهم قال يجعلون 10,000. والله لازم، لازم. لازم، لازم نقتني كمان. Ассаламу Ӏалайкум. МашаАллахӀ. ХӀара карантин дӀаяьлла, дуьххьара де ду со араволуш. Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, маьждиге доьлхуш ду тхо. Некъаш хьадийлина. Хастам бо АллахӀан. Мединат иштта хӀуманаш даккха хьоме, вежарий, йижарий. ХӀара дуьххьара де ду, вай Дала мукъалахь хьадийлина, Делан Элчан маьждиг шуна гойтур ду-кх, иншаАллахӀ. Маска хӀинца а лело еза. Амма бархӀ сахьт даллалц буьйсанна некъаш хьадийлина ду-кх. Дала бу хастам. Дика ву со, алхьамдулиллахӀ. Хаза кхаъ баккха шуна, вежарий. Ӏалайкум салам. Ӏалайкум салам. Дахар юханехьа низаме дӀахӀуттур ду, иншаАллахӀ. Шадерг хьанийслур ду. Белхалаш кхин а дӀадоладелла кхуза. الله يهديهم. في بعض الناس حقيقة يعجبوني. Машен, такси царна дӀадоьлхуш дера тхо. Да, цхьа адам дара соьгара, типа, цхьа номер йихкина, соьгара цхьаммо цхьа номер ца йихкина. Соьга цхьана даса дуй, номер я аьлча вай дог эшор дац, номер вай муьлххачуьнан лур ю. Иза харц къамел ду. Волайта дара, Муслим. Дера волийта, хӀинца Делан Элчан маьждиге доьлхуш ду-кх тхо, хьайиллина неӀарш жамаӀат. Вуьтур ву хьуна, Муслим, вуьтур ву хьуна, хьан вола. Делан Элчан маьждиге воьдуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу накъостачунна шен меттиг дӀабаьлла шуна, вежарий, са ма гатде. Шен динарг, короче, оьсал хӀума долу дӀахаийтина шуна. Се хӀуманаш дийца ца лаьа суна, чу гӀолла дац. Ва Ӏалайкум ассалам. Шайн дегнаш паргӀат даха, цунна шен меттиг дӀабаьлла шуна. Ша мила ву хаийтина шуна, дуй? Шайн дегнаш паргӀат даха. И хӀуманаш дийца ца лаьа вай, Дала мукъ лахь. Ву, ву, иза ву. Ва Ӏалайкум. Со, Муслим, окху Делан Элчан маьждиге жима вола а ваьлла, чу вогӀур ву со, иншаАллахӀ. Гуш доккху шуна кхузахь. Опасный ду машен чӀогӀа. Кхузахь ву хьо, вуй, Муслим, машаАллахӀ. Суна ца хаьа хьо мичахь Ӏаш ву. Ву, ву, иза ву, иза ву. Муслим, дика деш догӀу, чу юхане, юханал догӀур ду тхо. ИншаАллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Деталаш йийца ца лаьа суна. Налево. Ам гена Ӏаш маца хилла тӀаккха. Алейкум салам. Ӏанабисе вон. А, хӀама гена вац тӀаккха, машаллах. Вайжий, собар дийла, ахча дӀало аса кхунна. حياك الله. علي كم؟ خمسة ولا ستة؟ خذها. ХӀара Мединат ву я? Дела реза хуьлийла, долуш ду. هذا مغلق ولا؟ نعم، مغلق. يصلحون. ХӀаъ, маьждигаш хьадестина, хӀинца вай шуна гайтур ду-кх, иншааллахӀ, дестиний. Карантин дӀаяьлла почти. Ну, ерриг ца яьлла, бакъдерг дийцича. Иштта миска Ӏаш бу шуна кхузахь нах. Хьовсал. Алейкум салам. Муслим, Аллах реза хир вах дуй, чу кхайкхарна. ДогӀур ду тхо. Эн чу паргӀат даьнца. أنا ننزل هنا؟ نعم. حياك الله شيخ. السلام عليكم. О, ахна къа ма кхийси тхо. ХӀара машен ток етташ ю кхуьнан. ХӀинца вай маьждиге дӀагӀур ду-кх, иншааллахӀ. МашааллахӀ. Со кхин а вай хьан Ухьуд лам тӀе гӀур ву со, иншааллахӀ. في دروس بدأت ولا لا يا أخي؟ الدروس بدأت ولا لسه؟ Муслим, со цӀа воьдуш вац, иншааллахӀ. Хир ву со, Ӏийр ву со Мединате. Гостиница хӀума яккхара кхуза хьалаеш. Полицейскиш бу, полицейскиш. Шайн дуй. Маска ма елли. Я АллахӀ. ВаллахӀи, къам хьоьгу хьуна, окху белханаш низам ларвеш болчара. Я АллахӀ, хьоьгу, АллахӀ реза хуьлда кхарна. Къесин хьарам гойн дӀа беш бац цара. МашааллахӀ. كم اشتقنا. Мел сатийсийтар окху маьждиго шега. ХӀинца гур ма ду хӀара, Дала мукъалахь. Дика та ма дина, Муслим, гуш дуй хьуна, мел та дина оккхахь, хӀорш а ма яцара, хӀорш а юьйгӀина. Шор бина кхара яра некъ. Со хезаш ву? Со хезаш вац шуна? Хуур ду-кх, хьажа бакъо лур ю, иншааллахӀ. Дала мукъалахь. ХӀара хӀунца, хӀара ун кхидӀа даьржаш ца хуьлахь, хӀара а цхьа ма эр ду. Хьовш ма бай хӀорш, даьржар ду, дац. И даьржаш ца хуьлахь, Дала мукъалахь. Тукенаш хӀуманаш хьа ца йийлина, бакъдерг дийцича. Валлахь, маска лелош хала ю, хьацар доху бу чӀогӀа. Да, хьан моттар. Муслим, хьан моттар, машааллахӀ. Я, ду чӀогӀа хаза, машааллахӀ. ХӀинца гур ма ду хӀара. Ва, ГӀалгӀай охьа ца йоккхуьйту. Штраф тоха сразу чулаттера. Йовха чӀогӀа ю-кх. ХӀинца а кхузахь 8:13 бен яц. До того йовха ю-кх. Мединате ву. Делан Элчан межиган тӀе воьдуш ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи. Салам Ӏалайкум. Машалла. Сагахь гича дика ма ю тӀаккха. Доккхум ду кхара. Ахча ваьлча, и когаш ма тоькъабе бохуш вара-кх ша вага. Ӏалайкум салам. Догге таксист вахьа ца даьхкина, ах новкъа охьадехи тхо. Мач, тяс тапочка шо, мач юха. Охьадехир ма ду. Машалла. Табаракаллах. Гучудолуш ду. Со цхьаъ бен вац кхузахь. Валлахь, Москва ца яьккхина. Суна уже бала елира. Салам алейкум. Салам ду. Амин, я Аллах, Аллах, да, шийла, да. Машаллах, гуш доккху шуна. Алхьамдулиллах. Дас далла. Дес лаьтта мерзиг. Хьамдиллина. Ер дукху шун Делан Элчан междиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан каш хьадиллина ду, дац ца хаьа суна. Зиярат дан. О, Мединате, о. Делахь. Кешнаш а дийлина ца хуьлу те? Аллах реза хуьлийла, машаллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Просто кхузахь йогӀуш йолу хаза хьаж дац. السلام عليكم. حياكم الله. المقبرة مفتوحة ولا لا؟ متى تفتح؟ صلاة الظهر؟ بعدها ولا؟ مقبرة الرسول البقيع. البقيع. على الصلاة، إذا في دافن يفتحون، إذا ما في دافن ما يفتحون. إيش اسمه؟ قبر النبي يفتح بعد صلاة الظهر؟ بعد صلاة الجنازة. لا، القبر، قبر النبي. لا، لا. قال مقفل. حياكم الله، السلام عليكم. Делан Элчан междиг ца доьлхьа, хӀуй, иза каш ца доьлхьа. Машаллах, табаракаллах. Алхьамдулиллах. Хостам бакъ Аллахьан. Хало вайн тӀеяйтинчул тӀаьхьа атта ву тӀейойтуш волчул сийлахь волчу Аллахьан бу хостам. Машаллах. Табаракаллах. Алхьамдулиллах. Хостам бакъ Аллахьан. Алхьамдулиллах. Дала мукъалахь библиотека йиллина яла хьалавер ву со, иншааллах. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Машааллах. Алейкум салам. Библиотека йиллина ю и хӀотта ас. Жим Ӏилманах чам баккхийти кхаьрга боху, Муслим. Массо а бусулба сагана. ИншааллахӀ, доӀа дийр ду Дала мукъалахь. السلام عليكم. مكتبة مفتوحة ولا لا؟ مكتبة مفتوحة ولا لا؟ إيش؟ حق إيش؟ حق الكتب. مش مفتوحة؟ عندك علم؟ في هنا على السطح. طيب، حياكم الله. Йиллина ю моьттуш вац со, Муслим. السلام عليكم. المكتبة مفتوحة ولا لا؟ أسأل من؟ السلام عليكم. المكتبة مفتوحة ولا لا؟ والله ما أدري، شو مغلقة؟ مغلقة؟ شوف باب 10. طيب، جزاك الله خير. Цхьанне ца хаьа, хьош со. 10-й баб, мича. А, къевлина ю, Муслим, гуш ю хьуна? ДӀакъевлина ю. ХӀара неӀам дӀакъевлина ю, хьовжа вайша. Амин, я АллахӀ, амин. Йиллина хир ю аьлла, ца хета сан, гой хьуна. المكتبة متى تفتح يا شيخ؟ السلام عليكم. ما تدري؟ ما تفتح؟ وقبر النبي زيارة متى نستطيع؟ متى يعني؟ هل في وقت محدد؟ جزاكم الله خير. السلام عليكم. Муслим, ца хаьа шайна баха. Ца хаьа шайна баха. ИншааллахӀ, дехьа первый неӀарх чу воьду. МашааллахӀ, иштта хӀуманаш ду кхожжий. Дехьара неӀ йиллина хуьлу, цига чу гӀур ю со, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, табаракаллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, дика Дала боху сан. Шу муха бу, вежарий, хӀума дийциг? ВаллахӀи, ислам динаца доцуш долу ирс, ирс ма дац. Ислам динаца доцуш ирс лехаш волу стаг ирсе хир ма вац. Сан Мединате Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, межиге ву-кх. Мекка гӀур ву, иншааллахӀ, некъаш хьадийлина-м бах, Ӏуьйранна ваха веза ара воьду. Ислам динан хазалла, валлахӀи, окху междиге керта хьаваьлча, ислам дин хаза, мел хаза ду иза. Гуш хуьлу-кх, Делан да хуьлу-кх. Цхьа шен кепара синтем хуьлу-кх кху керта веача. ИншааллахӀ, хӀара Делан Элчан зиярат дан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йиш хир ю вай. Догге неӀ гуй шуна. Иза хьаеллина яц пока, цхьана баттана елларна ца туьйсу вай. ХӀара Делан Элча дӀавоьллина йолуш йолу меттиг ю-кх, Делан Элчан вехина, Ӏийна меттиг ю-кх хӀара, Делан Элчан междиг ду-кх хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра неӀ. Пока хьайиллина яц, оккхахь ву Делан Элча дӀавоьллина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара маска охьайиккхича витур вара те со кхасана къайлахь. ХӀара ма вац, хӀара ма вац, маска йиллина лелаш. Со витур хӀин ву-кх. Машааллах. Связь йолуш ма ю. Салам алейкум. Бисмиллах. Салам алейкум. Машааллах. Машааллах, табаракаллах. Иштта ду-кх, вежарий. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Машааллах, табаракаллах. Ей, хьавал хаза. Кой сагон. Машааллах. Миска хьажа йоху чохь. Хаза миска хьажа. Салам алейкум. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Со хадаш ма вуй, вежарий. Вежарий. Алейкум. Жимма юххе вахалур вацара те? Равдатан. Алхьамдулиллах. Машааллах, табаракаллах. Мелла а хьан вовшах кхетта кхузахь нах. Но ламазаш ген-ген хӀоттаь до кхара, бакъдерг дийцича. Иншаллах, кеста урокаш хьан юхаерзор ю. Дала мукъалахь, иншаллах. Дора дерг. Гуш дуй шуна Делан Элчан каш? Цига ву шуна дӀавоьллина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьужрат. Равдат. Яра шуна. Окху пенан дехьарниг ялсаманера беш ю шуна. Алейкум салам. Доге, самудинаш. Эццахь ву шуна дӀавоьллина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хайра халкъиллах. Дела уггар гӀоле, Дала хьакхавеллина, дуьнен тӀе хьакхавеллина долуш долу. Уггар гӀоле халкъ ду шуна иза. Вай, бӀо дуьнера нуре вай. Дехинарг ву шуна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллаху акбар. Окху пенан дуьхьал яра Равдат лоруш ю-кх, Равза олий цунах. И ю-кх цигахь оцу меттехь олу-кх ялсаман беш. И дорниг Делан Элча дӀавоьллина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ду, каш ду, эцу цӀенна дуй. Эцу чохь ву-кх иза, цуьнан каш цигахь ду-кх. Чу ца вахийта, пока дӀакъевлина ю кхара иза. Чу вахийтур ву, иншааллах. ХӀара уггара герга йолуш йолу меттиг ю-кх цу кашана. Кхузара кхин юххе ца вахийта кхара. Жимма дехьа ваьлла гур дацара те. Ша ялсаман беш йолу дена олу-кх. Еза меттиг йолу дена. Чу хьажалур вацара те. Белханаш ду оху чохь. ХӀара меттиг ю-кх иза. ЦӀанъеш бу. Равзат хӀара ю-кх, имам ламаз деш меттиг хӀара ю. Гуш юй шуна микрофон? Машааллах. Машааллах, табаракаллах. Валлахи, яра меттигаш ган а гуш, окху меттигех сийлалла ца хеташ волуш волу саг ма дог дац даьллакх санна. Галбевлла болуш болу нах бац, окху ислам динан сийлалла, дозалла девзахьара. Валлахи, белхар ма бара иш. Шаьш йайина йолуш йолу хан бахьана долуш, шаьш къинош летош. Иштта хӀума ду-кх, вежарий. Аллах Дала гечдойла-кх вай къиношна. Аллах Дала къинхетам бойла-кх вайх. Я Аллах Дела, тхан далар, дахар ислам дин тӀехь де ахь. Вахийтар дера, эц равдате чу вахийта цара. Аллах Дала вай галбевлла болуш болу нах нийсбойла-кх Аллах Дала. Валлахи, оцу Аллах Делора, оцарна хаа ма ца хаьа, шаьш лелош дерг мел доккха хӀума дуй. Окху ислам динаца шайн юкъаметтиг йоцуш яьккхина йолуш йолу хан аьрна яьккхина юй, валлахи, хаа ма ца хаьа царна. Аллах Дала нийса новкъа бохийла-кх уьш. Валлахи, просто со кхузахь Ӏаш ма вай со, ну, кхуза керта ваьлча, со просто хилуш йолу ощущенеш яц, валлахи, дӀа ма ца юьйцула суна. Керта дан товгӀа хаза хилар, Делах кхерар кху кертахь чувствовать доккху, валлахи, доккху. Дерриг адамаш, тайп-тайпана къаьмнаш ду кху кертахь дац. Цхьа хазалла ю-кх окху керта, валлахи, ю-кх, валлахи, ю-кх. Аллах Дала нийсбойла-кх бусалба нах, Аллах Дала царна тӀера хӀара ун гуттар а сиха дӀадоккхийла-кх, хӀара ун дӀадолуш, вай нах нийслуш, вайна юкъал зинаш, боьхаллаш дӀа а йолуш, Аллах Дала нах иймане бахкош хуьлийтийла-кх. Аллах Дала Шен везара а, Шена дезара а лойла-кх вайна, хьоме вежарий. Валлахи, вай цхьа хьехам бечу хенахь, вайна дезаш долуш долу дика, нахана а дезаш, вайна гуш долу, вай ощущать деш долуш долу дика дац, иза нахана деза а дезаш, оцу йижаршна, вежаршна, массарна деза а дезаш боху-кх вай: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», боху. Шу хӀара цхьа а кхочуш иман диллина хир ма вац, шайна дезаш дерг шайн вежаршна шу дезаш хиллалц. Валлахи, хӀара дика, хӀара хазалла, хӀара сийлалла, хӀара ийман, и ялсамани вай йижаршна езаш баьхьа ма ца боху вай. Царна моьтту шайна хӀуттур боху, валлахи, ца боху. Окху дикане кхечибелар иш, окху ислам динах чам беккхибелар цара аьлла баьхьа. ХӀара ислам дин шайн дахар диделар аьлла хеташ баьхьа. Валлахи, ца боху-кх. Я Аллах, ма сийлалла, ма сийлахь ду-кх хӀара ислам дин, ма бусалба стаг айвина-кх. «أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين», ма боху, шу лакхара сийлахь ду шуна, шу муъмин хилчарна. Аллахо нийсбойла вай гал мел ваьлла, къинош мел летош волуш волу стаг, Аллах Дала церан дегнаш самадохийла, бӀаьрг хьабоьллийла церан. Аллах Делан нур церан дегнаш чу доссадойла Аллах Дала. Аллах Дала къинхетам бойла царах. Дагабохийла уьш, нийсбойла уьш. Шен реза волу хӀуманна тӀехь нийсбойла-кх вай берриг а, вай дайш, нанош Аллах Дала нийса новкъа тӀе бохийла, вай йижарий, вежарий, дерриг вай къам, дерриг Мухьаммад уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллах Дала нийсдойла-кх вайна юкъара баланаш дӀадохуш, халонаш, зенаш, шена зе дан гӀоьртина волуш волу стага иза юхатохийла-кх, Аллах Дала дагавоккхийла-кх иза. Аллах Дала нийсвойла-кх и, нийса доцийла, дӀахойтийла-кх цунна. Вежарий, цхьа вай йиш ю, васвасаш долуш, шуьга ала лаьара суна дуй, шен дегӀан цхьа зе дан гӀерташ, доӀа дахьара аша цунна. И нийса ялийта, и кийрара васвасаш цуьнга дац, дӀадахийта лууш. Иншааллах, Дас шу доӀан Аллах Дала жоп дала тарло-кх. Аллах Дала гечдойла, къинхетам бойла, Аллах Дала Фирдавсул АӀла чу вовшахтохийла-кх вай. Аллах Дала вай чохь мел волуш волуш волу вай бусулба ваша, йиша паргӀат бохийла-кх. Шайн къинхетам, Аллах Дала шайн къинхетам тӀебоса-бойла-кх царна. Ша йолу елхаш йолуш йолу нана, цуьнан дог хьостийла-кх Аллах Дала. Оцу Аллах Дала паргӀат бохийла-кх уьш. Оцу Аллах Дала вай нахана тӀера зе-зулам, хало, мискалла, къизалла, шадолу хӀума дӀадоккхийла-кх Аллах Дала. Шен къинхетам тӀебоса-бойла-кх, ша йолу елхаш йолу нана, цуьнан дог хьостийла. КӀант вайна волуш волу нана цӀа верзавойла-кх иза. Аллах Дала вайна иймане дахар далар лойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Вежарий, аш шу жимӀа дитур ду. Юха Ухьуд-лам тӀе хьан ваха хьожур ву со, укхузара ваьлча дуй, Ухьуд-лам шуна гойтуш. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.